Ralli.ee meeskond viibib Lõuna-Eesti ralli, võib öelda Pühamusja südames juhtimiskeskuses ja räägime juttu ralli korraldajaga Gabriel Müürsepaga. Tere, suur tänu, et leidsid aega rääkida. No, kui oli Shell-Helix Rally Estonia, me rääkisime Urmo Avaga natukene sellest, et nüüd räägime ralli Lõuna-Eesti rallist. Et sa oled juba seda korraldanud nagu aastast aastasse. Tahtmist, viitsimist, jõudu jätkub. Eks on iga ralli korraldamise niimoodi, et alguses on minema ja siis kui see ükskord käes on, siis on selline lugu, et mingi hetk tekib, et nagu jaksab otsad, aga kui kõik on kohal ja enam-vähem juba hakkab valmis saama, siis on... Hakkab nagu uuesti tulema tahtmine. Tulema tahtmine, jah. Põnevust tekib. Ja tekitab ka adrenaliini, kuigi võib-olla ma natuke valesti sõnastasin, aga tuleb selline isu jälle teha ja tõestada midagi. Tõestamises ei ole iga kord nagu teist. Või iseendale pigem tõestada. Iseendale enam ei ole tõestada midagi, et alati üritad nagu kuidagi teha niimoodi, et kõigil oleks hästi mugav. Hästi mugav, mõnus ja siuke... Eks see tegemise rõõm on niuke suur. Aga see vaev on veel suurem? Vaev on väga suur. Kas ma nüüd ütlen valesti, kui nüüd nädalavahetus saab läbi ja hakkab juba uue ralli korraldamine mõtetes käima järgmiseks aastaks? Ei ole päris nii, et tegelikult läheb niimoodi, et mõni aeg läheb mööda. Siis tuleb siuke isu, et ütleme, et siuke paar nädalat kindlasti ei mõtle selle peale, pigem mõtled... Üldse? Jah, ütleme nii, et ei mõtle selle peale, aga sellel aastal on kahjuks nii, et või õnneks või kahjuks, et kui see läbi saab, siis on Saaremaa rallit ka tegema. Ühe soojaga. Ühe soojaga. Selles mõttes ja, aga sa oled juba nii pikalt neid rallisid korraldanud. Nüüd küsiks niimoodi, et tuleb nagu mustagatega teid juurde. Nüüd kerkivad siin üha rohkem need Haanja looduspargi probleemid. Kas nüüd on raskem leida sobivaid radasid, keerulisem kokku leppida, et kõik nagu klapiks ja kõikidel oleks head ja oleks proteste ja pretensioone? Ei ole, pigem on see, et rajavalik on tehtud, mina seda mustkatet ei karda. See pigem annab sellist sõidumeisterlikust juurde, et sa pead oskama kasutada seda rehvi võistleja poolt. Korraldaja poolt on see, et kui need kurvid ja need nurgad nagu kinni panna, nagu sellel aastal tehtud on jälle, siis see tegelikult on korraldajal nagu natuke lihtsam, et seda kruusakattega teed taastada on oluliselt raskem kui näiteks mustakattega teed. Aga need, ütleme, betoonpostid ja pallid, ega see ei ole ju korraldaja kiusamine ja jonnimine sõitjate suhtes just sellepärast, et ei oleks liiga palju lõhutud nagu need eravaldusid ja teeääri. See on puhtalt sellepärast. Täpselt niimoodi, et see on nagu tee hoidmise pärast, et see ei ole tehtud sellepärast, et sõitjale nüüd mingeid takistusi teha. Või trajektoori keerulisem? Ei. See on pigem see, et sõitja sõidaks võidusõidu toimuks rohkem tee peal. Ehk neid on palju. Võib-olla natukene liiga palju, aga need on pandud eesmärgiga teed kaitsta. Ja nii see on ja nii see jääb? See läheb aasta tullemaks, et korraldajatel ei ole neid vahendeid nii palju, et seda kruusakattega teeb just eriti neid tee ääri remontida. Ütleme lihtsalt rahalised vahendid on piiratud. Jaa, just võimalused on piiratud, jah. Et nüüd siis olekski sellest järgnev küsimus, et nüüd on nagu Lõuna-Eesti ralli on nii Eesti kui Läti meistrivõistlused. Kas on puhta Eesti meistrivõistluse etappi korraldada lihtsam kui mõlema riigi etappi? Natukene on lihtsam puhtalt Eesti võistlust korraldada, et meil natuke lätlastega reeglid on erinevad. Aga kuna ma teen teist aastat ja suhteliselt hea läbisaamine Janis Krasniksiga, siis me alati oleme leidnud kompromissid, lahendused. See on puhtalt tehniliselt, et tegelikult ei ole vahet, ralli on ralli. Ja samas pealtvaatajatele on ainult see parem ja tuleb ju rohkem autosid. Jah, natukene tuleb rohkem autosid, et ega meil Lätis, Eestis puhtalt Läti-Eesti meistrivõistlustega Läti poole pealt äkki mingi 15 autot tuleb juurde, ega ongi täpselt, et selle 60 auto jaoks on niisugune ralli korraldamine,
siis teed väiksemalt lihtsalt. Muud midagi. Et teed nagu ühe päevase kas või? Et siis nagu 8 päevaks ei tee? Jah, 8 päevaks ei tee, aga noh, mis rallipidu see on, kui on 1 päev, et... Jääb nagu väheks? Meil oleme harjunud, aastaid oleme harjunud, et ega Lätis on see aasta olnud ju mitu rallit olnud 1 päevast. On. Et Eestis on kuidagi üritatud hoida seda taset ja eks me proovisime ka, et tegime sellel aastal, kuigi ega mulle see karussell formaat ei meeldi endale. Aga vaatasime, et annab võistlejatele ka võimaluse ja just selle linnakatse pärast, et linn nagu soovis, et võistlejad eelmise aasta ütles, et äge katse, et linn tahtis, et sõidame siis 2 korda linna. Ja siis tänu sellele pidid ka esimese teise katse tegema karusselli. Jah, et muidu oleks see lahtilükkamine siin nii pikaks läinud, et oleks igavaks läinud. Et no siis teemegi ja tegime sellel aastal veel sellise asja, et kuna täna õhtul siis, ehk siis täna reede õhtul servist ei ole, on ka üle pika võimalik mehaanikutel metsarallit vaatama minna. Mida pole vist tükk aega olnud, et nad ei pea, nad näevad ju võistlusautosid alles homme hommikul. Ja see annab nendele ka palju juurde. No täpselt. Sa rääkisid sellest tasemest ja kõigest loodame, et sa vähemalt sellele tasemele jääd. Võib-olla järgnevatel aastatel tõstad taset veel. Meie omalt poolt soovime, et sul ralli väga edukalt läheks kuni loogilise lõpuni. Et võib-olla isegi oleks üllatusvõitja, see oleks ka huvitav ja kindlasti jõudu jaksu tulevaste rallide korraldamisel. Gabriel Müürsepp, suur tänu intervjuudest. Aitäh!